Echavarren nació en Montevideo, Uruguay, en 1944. Es poeta, narrador, ensayista y traductor. Obtuvo su doctorado de la Universidad de París 8. Ha sido profesor en la Universidad de Londres, en la Universidad de Nueva York, en el Instituto Rojas de la Universidad de Buenos Aires y en la Facultad de Humanidades de la Universidad de la República en Uruguay. Entre sus libros de poemas se destacan Central Asia 2005, que le mereciera el Premio Ministerio de Cultura de Uruguay, El Expreso entre el sueño y la vigilia, Premio Fundación Nancy Bacelo 2009, La planicie mojada 1981, Animal Asio 1986, Aura Amara 1989 y Veneno de Escorpio Azul 2021, entre otros. Performance del 2000 es un volumen mixto, antología de poemas, entrevistas, reseñas críticas alrededor de su obra. Algunos de sus libros de ensayos son El espacio de la verdad, Felisberto Hernández, 1981, Margen de ficción, Poéticas de la narrativa hispanoamericana, 1992, Arte andrógino, Premio Ministerio de Cultura de Uruguay, 1998, Fuera de género, Criaturas de la invención erótica, 2007, Michel Foucault, Filosofía política de la historia, 2013, y El pensamiento chino, libro con el que obtuvo el Premio Internacional de Crítica Literaria Amado Alonso en 2021. En el género narrativo ha publicado Aves Rock 1994, El diablo en el pelo 2005, Yo era una brasa 2009, Tres cuentos 2014, Las noches rusas, materia y memoria 2011, que es una crónica acerca de la vida política y cultural de Rusia durante el siglo XX. Por otro lado, Natalia Petrovna fue una pieza premiada y publicada por el Centro de España en Uruguay. La pieza África, la muñeca de Felisberto 2011, es una obra basada en un caso real y recientemente ha presentado El caballo amarillo, ópera gótica. Echevarren dirige la editorial La Flauta Mágica, especializada en ediciones críticas bilingües de poesía en traducción y el rescate de obras poéticas imprescindibles escritas en español. Con ustedes, la lectura de poemas de Roberto Echavarren. Hola, voy a leer un fragmento de mi poema Central Asia, que se refiere a la invasión china al Tíbet, que es un evento que comenzó en los años 50. Murieron 1 millón de tibetanos entre una población total de 7 millones. Los chinos destruyeron todos los templos y monumentos. Y también quemaron los libros incunables que estaban en esos conventos y por lo tanto destruyeron no solo las personas físicas, sino también la cultura del Tíbet. Y ahí que, bueno, el Dalai Lama haya podido huir al norte de la India y otros también se hayan refugiado, mientras por otra parte hay otros monjes que en protesta se han prendido fuego. Pero bueno, ese es un asunto para nosotros de importancia política internacional, ya que el Tíbet está ocupado y entonces somos todos nosotros, el resto del mundo, que deben estar atentos a la suerte de esta población y a la sobrevivencia de esta cultura. Por eso yo escribí Central Asia, que es, en cierto modo, podríamos llamarlo un poema épico, es un poema narrativo, pero que tiene, como la Eneida de Virgilio en el canto cuarto, tiene un episodio amoroso, del cual voy a leer apenas un fragmento, ¿sí? Tras abandonar la llanura, seguimos nuestro camino a lo largo de un canal de riego que alimentaba acueductos elementales junto a la montaña rocosa. Le hice entonces algunas preguntas a este personaje, que es un traficante de caballos a favor de la resistencia tibetana. Le hice entonces algunas preguntas a las que respondió con vaguedad e inexactitud, avivando más que nunca mi curiosidad. Dijo, la secta de los sombreros rojos admite que, puesto que la existencia aparente no es sino una ilusión, que la vida en sí misma tiene escasa importancia, de modo que todo se puede
hasta comer excrementos. Las explicaciones iban acompañadas de su risa, pero sacaba la lengua en señal de respeto. Su olor recuerda vagamente al del incienso y evita el abuso de los patriarcas tiránicos. De sus temporadas nómades viene la mentalidad abierta y el espíritu de empresa. A diferencia de los monjes, que tienden a un saber unilateral, poseía una ciencia coronada por el renegrido cabello que le daba vuelta alrededor de la cabeza. Llevaba colgada a la espalda la piel de un gran leopardo blanco con manchas negras. Le había disparado con un viejo mosquetón, lo despellejó en parte y lo llenó de paja como defensa contra los demonios. Finalmente empezó a hablar de su pasado. Exiliado del hogar, se había acantonado en el oeste. Era agente de compras de los campamentos militares que combatían a los chinos. Su cometido era adquirir caballos. Debajo de los cojinillos, junto a las boleadoras retobadas en cuero de ciervo, ponía infladas alforjas y más atrás los tientos, un maneador bien sobado y engrasado, y la guampita que hacía las veces de copa. Llevaba atada al cinto una caja de cuero donde guardaba agujas largas para remendar arneses de caballos y mulas. Los animales pasaban 1 o 2 noches en el establo antes de que los llevase a los potreros secretos. Muchas veces llevé mis caballos por un cielo puro. Frecuentes relámpagos brillaron en el engañoso cielo sereno. Hablaba el tibetano con un dejo nasal, como hacen los americanos con el inglés. Sus modales eran más bien tranquilos. Se hacía el sordo y el mudo con respecto a sus actividades. A mis preguntas respondía con plácidas sonrisas o proponía una partida de cartas. Me encantaba aprender las expresiones típicas que se usan para el juego. Me enseñó luego su gran tesoro, una pluma estilográfica, y después, en una habitación contigua, un vidrio rojo cuadrangular, el primero que veía desde mi arribo. Sonríe como deslumbrado por su vivo resplandor. Enseguida fue presa de una especie de trance durante el cual se mordió furiosamente la manga para luchar todavía contra la felicidad que lo invadía. Para impedir que se desplomara, lo estreché tan fuerte entre los brazos que su alto moño se aplastó contra mi mejilla. Me sentí penetrado de un soplo refrescante por virtud de su presencia. Se relajaba en un movimiento cálido, una gracia de vida animal y golosa. El verde de las paredes parecía deslizarse por su nuca. Era un chorro sin defecto. El cheiro de la cercana piel ejerció sobre mí un hechizo irresistible. Me trajo leche hirviendo, se fue pelando todo. Su piel llameaba hasta la planta de los pies desnudos que intentaba disimular con una gracia un tanto provocativa. Se dedicó a desatar las crenchas largas y negras, una a una apartó y cortó las cintas que sujetaban el rodete, agitó la cabeza para hacer caer la cabellera suelta sobre sus espaldas con una gracia que recordaba la de un dandy ligeramente afeminado. Pero ¿cuánto pelo tienes? En mi vida había visto tanto. La almohadilla de pelo postizo que sostenía el moño ardía por la parte que se apoyaba en la cabeza.
Cuando no se ocupaba en peinar su cabello, venía a sentarse conmigo. Su lánguida y distinguida figura contrastaba con su porte flemático. En su apariencia no había nada que permitiese adivinar su naturaleza. Dijo, la secta permite a los monjes llevar el pelo crecido y suelto, y frotándose las manos de una manera tan campechana que alejaba toda idea de religión, me dijo, ¿qué? ¿Tomamos un trago? Sacó la funda del tambor. Empezó a tocarlo con gran fuerza, al tiempo que entonaba un canto de ritmo lento. Cantaba con voz quebrada, alcanzando tonos de falsete. Marcaba cada verso con un final precipitado para que el eco se escuchara con claridad. Todo lo contrario de los ligeros y suaves ritmos de los pueblos descalzos. Cantaba a voz en grito el viento aullador. Lo posible, lo real y lo necesario no coinciden en serie alguna, como no sea bajo la condición de lo contingente de la vida. La ventaja está por completo de parte del neuma, aun cuando éste no puede negar el efecto hereditario de convertirse en humo. El rojo de sus mejillas, irreal, rojo y encantador hasta la punta de las uñas, fue el color que anunciaba un adiós al mundo real. En esta época, dijo, es cuando las mariposas nocturnas ponen sus huevos. Yo seguía oyendo esa voz turbadora entre el hoyo de las montañas. La luna, acero azul, se clavaba en un bloque de hielo. Una tormenta de granizo acabó en una lluvia interminable y fina, aquella transparencia de cristal cuando levanta una voz vibrante. Yo también estoy aquí en el borde carnoso de los labios delgados, cerrados en capullo. Se entreabrían para dejar paso al canto solo por un breve instante y rápido volvían a cerrarse. Me pareció que las notas horadaban un hueco en mis entrañas. Se incorporó después y con gestos menudos y precisos empezó a hacerse masaje en la cara para quitarse la gruesa capa de polvo. Yo oía el gotear de la lluvia fina, veía los carámbanos que festoneaban los aleros en un parcial bordado, de los cueros extraídos para orear del almacén se desprendía un débil olor a moho. Me invadió una sensación de paz, una impresión profunda de relajamiento. Con gran libertad de modales se desviste, no conoce ni el pijama ni el camisón. El colchón coloca junto al fuego. Me daba la impresión de que el joven era el nudo más secreto y relampagueante de un enigma, y empecé a acuñarlo dulcemente, acompañando el movimiento de breves frases rítmicas que pronunciaba con una ligera sonrisa que parecía dirigida a mí mismo. Oía el rumor silencioso de la nieve que caía, no confundida en una sola masa, sino individualizada en copos, produciendo un tintineo oscuro apenas perceptible. El eco se agotaba a fuerza de chocar contra los muros decorados con guirnaldas de globos de ojos y siniestros
intestinos rojos, pero el trabajo en el cual un corazón ha puesto todo su empeño. ¿A dónde y cuándo va a llevar su mensaje? ¿A quién va a transmitir el valor de su amor? En el corazón del país, las montañas dejan oír un suspiro similar al rodado del trueno, un gruñido en el fondo de mi oreja, mientras llameaba el corazón, el depósito de los capullos de seda. El depósito arde. Ahora me inclinaba encima de él, encerrando la tierra nocturna en un abrazo puro, en el reflejo de cada una de sus gotitas, puntos argénteos. Tan claro estaba el cielo transparente que su luz prestó rostro a la cresta de un tono fantástico que traslucía un elemento de feminidad. Han llegado incluso a hacerse encerrar en una gruta para contemplar un rostro como este. Su máscara serena recorrió mi esqueleto como una onda. Los dientes de sierra rasgaban la Vía Láctea. Solo nuestras voces intercambiaban sus alegres llamados mientras el fuego seguía incubando y preparándose, estallando bruscamente aquí y allá en llamas alargadas sobre las que se concentraban enseguida chorros, atestiguaban la existencia de la vida. Uno de los chorros equivocaba el blanco corazón de la llama. Torbellinos de humo negro ascendían alrededor de un volcán de chispas. Los ojos quedaban en suspenso, pendientes del movimiento extravagante con una increíble flexibilidad, una suavidad inverosímil. Él permanecía horizontal, abolía la diferencia entre la vida y la muerte. Lo contemplaba más bien como un estado de metamorfosis. El mentón levantado prolongaba las líneas del cuello mientras los reflejos del incendio jugueteaban en una especie de rugido horrísono. Me vertí en él. Te la coloco, tú me la colocaste antes, con el dedo en medio y la saliva limpia. Déjame que diga esto rápido. Me enseñaste un agujero extraño, pero verdadero. Miro el propio ombligo e imagino que está abriendo en él un loto. Sobre ese loto veo la imagen de otro ombligo. Ahora les voy a leer algún fragmento del Monte Nativo. Duermen abrazados Marte y Venus. Marte organiza el conflicto, sitúa los contendientes, practica diario el lanzamiento de la jabalina, estratega, tiene en cuenta los factores y actúa en consecuencia un juez justo, tónico de las facultades, resuelve el conflicto. Venus, en cambio, olvida todo. Esos momentos, Venus, nos sacan de la competencia. Tomamos el tiempo para nosotros de estar en el suelo, pasar por un agujero a través de la camiseta, los remolinos de la barra, las volutas, los recorridos de los flujos, la casa ladeada del navegante en aguas crecidas, las crestas de duna, el paisaje lunar, es en conjunto un arenario. El viento
deposita oleadas de arena sobre los macizos donde crecen plantas que aguantan la sudestada, se afirman contra el soplo que quema lo que toca, el castigo del mar, contra un diente pelado erecto sobre el promontorio. La línea de la mano baja gruesa desde el cielo raso y se abisma delgadísima contra el zócalo. Pájaros supernumerarios se han posado en cada rama desglosada de la línea principal. Cada pájaro lleva un nombre, conceptos singulares, agarrados a cada nervadura. El viento levanta las plumas y escapa por todos lados. La línea de la vida continúa, desfibra las nervaduras, se afina en el abismo del zócalo y ya no sabemos cuál color, si amarillo, encarnado, usó, fuimos en aquel momento. Un intercambio de aliento, un teclear parecido a un jadeo, una vibración lenticular, un silencio escandido por el tecleo, este calor, este verde, no dice su nombre, ni lo tiene, una vibración auricular al borbor de las gotas. Y voy a leer apenas una estrofa final de este poema libro, El Monte Nativo. La cebada y el té caliente me repusieron. A través de un filtro irisado de pelos, chicharra en el entrecejo, pasa el agua con calma, y eso hace su alegría. Antes no era así. Parecía que todo se mantenía. La jarra de miel era inmortal. La pintura de la puerta, la casa, los zapatos, la ropa, los automóviles. Pero algo se filtra más allá de esos contenidos, una capacidad verde luz. Diga al presente lo perdido y el día está hecho de esa conjunción. Dos cangrejos, dos cazuelas de oro. Las fichas van cayendo y al caer se oye un campaneo regular. Todo está quieto, recogido en sí mismo, murmurando, raciocinando, esparciendo inminencias, un molino anónimo entre sombras verdes. La madrugada se quiebra con las primeras luces sobre los campos de maíz. Tu camiseta se seca con el calor que despediste. El perro ladra, recorre las habitaciones, alarmado, no concibe abandonar la vigilancia. Deberíamos agradecerle esa preservación obstinada del territorio, pero la inundación desprende la choza que se lleva la corriente. Si ajustamos el lente, veremos los pormenores de la ribera, un arco iris completo, muslos impregnados de pachulí, el muchacho pasa en equilibrio, hojas de bambú en el pecho, en la boca, peces de coral. No obstante, el caos sigue allí, renace a cada anochecer. Quien estuvo en el campo sabe cómo todo no cesa de crecer. El aire de una flauta de madera trabajada a cuchillo avanza en la noche de verano. Y ahora voy a leer un poema que viene a ser el último del año pasado por agua, y dice así. Los días pasan rápidos y los ocasos se superponen hoja tras hoja en un cuaderno. Y te parece, cuando llega la noche, que los dobles hibiscos tienen dientes blancos
rosados copos de espuma en la noche, y se abre el laberinto de lugares presentes, pasados y remotos para recorrer en el sueño. Te despierta un chirrido, el raspado de una espátula en la madera y el oleaje del aire de la noche cada vez más ardiente, las bocas blancas de los hibiscos, el doble torneado de los pétalos en una noche antigua y presente, un doble enharinado niño en el capullo y el viejo mundo te envuelve en torneados círculos de arena y te cuenta siempre el murmullo que siempre estuvo allí, aquello poco que sabes de haber nacido, de haber crecido, de haber madurado, agarrado a trozos de nube o copos desgarrados, pero en la noche completa respira la oleada permanente de los seres que te acompañan y están contigo mientras respiras y se sacude la promesa de aquellos días en que al pensar en la piel del presente, en el hoyo de yodo, en los esqueletos del valle interminable, surge una ciudad que siempre estuvo, un agregado lateral bajo el sobaco, una caléndula ahora y una dama de la noche en las ráfagas del aire, casi detenido, cumpliendo al respirar. Y la rama oscila leve hasta madurar del todo y caer, el fruto que se pudre rápido, cubierto de grandes hojas verdes en el vaho del amanecer. Es el viento en el caracol del oído, el cuchillo que tablesea sordo. Hay alguien en la cocina que mueve puertas y ollas y pone vasos sobre la mesa. Esto te dice que el tejido se resuelve en los datos más próximos, mientras el margen no expreso continúa al costado, el margen donde todos existen sin dejar resquicio a desear nada ausente, estertores y compañía, donde nada se ha perdido y lo poco que amas está siempre contigo.